Oras madihita saluhudna, taparade maruahana pikirata lato mangihon hata ni debata, martangiang mahita. Dame ni debata na sumurung siyan saluhud na roha. Ima na mga ramoti, ati-ati ng pikiramuna. Ibagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hurian ito hatta tatangihon mahata ni debata, nagabi turpu jamita di minggu palimahon dung Epipanias, imade tanggal 1 Februari di tahun 2022, na dinit siyan Evangelium Markus biddu na parjuru, mamukasan ayat 10 rodi ayat 20. Sokorom ma hatan itu hatta. Dongi dina mardalani ibana di topi ni tao Galilea, di idama si Simon do si Andreas, dongan saama ni si Simon, na sumapakon jalana tutawi, ay pajala do na sida. Jadi, tidak Jesus matuna sida, ihut to kamu wow, bahenok kuruhamu si jala joloma. Pitor ditadikon na sida majalay, laos mangihuton ibana. Jadi, dung dumau otik di dalane siyani, di idama si Jakobus, anak ni si Zebedeus, dohot si Johannes, dongan na sa amay, di bagasan paraudo ng nasida, pature-turehon jala nasida. Dongi manegor de jo manasida, gabi ditarik ko nasida maama nasida, si Zebedeus, na di parawi rap dohot akka anak gazian na, lasrodo nasida mangihuton ibana. Idu sahat na. Hamakarongan sa porsyaon na gabi topi ni Jamita di hari Minggu tanggal 6 Februari di tahun 2022 ima gabi si ihuton Jesus. Damang dinang dongan sa porsyaon hobartu topi ni Jamita di Mingguon ima gabi si ihuton Jesus arondo sokong sada barita mardonga puda hupasaha majutu hita saluhutna. Di sada luat harong matulu halak bawa parkarejo na manabahaw. Disuruh tuan na puna ugasanido na sida asa garup na sida manabahaw gajang na 3 meter. Jala marsibuan na di banabima na sida tuinganan na tuhon ni iduk somangnay. Dungi giraro na sida porhat laho manabahaw nagajang na 3 meter. Di mula nai tungla sedutudo rohana sida. Ala didok rohana sida dapotan upamana sida sian tuan na puna ugasani. Alai sialan ni daw ni pardalanan gabeluja mana sida. Dongi mangulun mana sida satokin. Di na manguluni arong masahalak sian na sida na madok. Asan yang buanut hawon ia taponggol 2 mahawon. Alay, dinahubegi sa halak sen na sida dang sa tulog dohot pada putih. Las do torsudiba na do padalanan na mabuan haw nagajang na 3 meter. Alay si 2 halaki dipongkol ma haw na asan yang tutu dibuan na sida. Jala to homo tutu gabi unyang matong dibuan. Jala humato man na sida na 2 pardalan, siyan isa halak dongan na nabuan haw si 3 meter. Dungi saha maparjulo na sida. Si 2 halaki. Jonok kontu inganan na tinatuhon ni tuan nay. Alay, di ida na sida ma disi arong sa darura na tumatchay bagas. Dungi di gora tuan nay manal sida siyan bariba ni ruray. Didok matu na sida. Baik kamu ma haw na binuami gabi jabatan laho mamulus ruray. Ubigi diolo na sida do paduhan ni tuan ne. Alay hamakarongan dang tuk haw na binuan ne. Hurang gajang do haw na binuan ne
gabi jabatan mamulus. Rurai hinarhon ni nang diponggol na sida. Hawi. Mamerengi hamwa karongan muruk matuan nay. Las disuruh mana sida na dua mulak musena. Ala dang diulahon songon paduhan ni tuan nay. Dungi Roma bawa na patuluhon ni. Sahat maibana jonokon turura. Dungi diuluhi ma paduhan ni tuan nay. Dia pehom ma hau na binwan nay. Gabeto ho matutuha makarongan buhay dong. Dia pehon gabi sada jabatan. Manaripari, rura na bagasi, jala sahat maibana, tubariba ni rurai, pajup pang dohot, tuan na marsuru ibanay. Las matong rohani ibana, alabu ibana mangulahon, parsuruan ni tuan nay. Hamuak karukan sa porsiyaw, turus tusido pangalahon ni Hazul Maun, di na mangihuton Tuhan Yesus. Olo dui, inarohon ni hamaolon, gabi di ponggol silang na tu ibanay. Ay songon na padudukuri hala ibana, songon na burat, manuhuk silang ujun na gabi di ponggol ma silang na tu ibanay. Alay, si arong do halak na dadi, dala setia manuhuk silang Lasutudah makarongan, saha may bana, rodi ujung na. Damang dainang dongan sa porsyawn, dumutusima na taida sa turpu jamita, jobason, ima taringo tu pajon ni Tuhan Yesus tu sisianda. Dibuka do pajon ni Tuhan tay, uju dinamardalan ni bana, di topi ni tao Galilea. Di ida Tuhan ta Yesus do, dua halak na marhamaranggi, ima si Simon, do si Andreas na sumapak ko jalan na tutawi ay parjaladik kedo na sida. Laos diujui doro jojo ni Tuhan Yesus tu na sida. Namadok ihutok kamu wow. Bahenok kudu hamu si jala jolma. Damang denang dinobigi paduhani dang pola marnehe-nehe na sida laho mangulaho parsuruni. Gariada tahi laos giraru na sida mangihuton pajon ni Tuhan Yesus. Pitor ditadikon na sida do jalai, dongi dihuto ma Yesus. Siani taida, adong parsitutuon ni rohani sisiani lau mangihuton Tuhan Yesus. Dang namargay-gayt, jala dang namarpaitejo na sida. Dang diluli na sida lian. Dang gabirara dipikirin na sida. Balik sa tahi, siyan iyas ni rohana do, dihuton Tuhata Jesus. Dungi hamak karongan dang pigaliling, didok do diturbukon, di ida Tuhan Yesus mamusi dua halak na marhahamaranggi, ima si Jakobus do si Johannes, anak ni si Zebedius. Ujui di bagasan parau do nasida, pature jalan nasida. Laos ditiki ido, di jauh Tuhan Yesus nasida, jala laos dihutun nasida do Tuhan Yesus, ditarikon nasida maamana Zebedius, nak petar guar na pararungan Zebedius. Na tadi dadui, sinarap ibana dohot anak gajanna, alay sa setong na, dang gabi si pangabati di rohani Yesyani. Nang arta nang ulaw pe, ditadikon na sida do, holan lahom mangiuto Tuhan Yesus. Hamwa karungan sa porsyaon, tung siyan roha na marsitutudo diyo na sida pajon ni Tuhatay. Siyala na tung honado turohan na sida jojo ni Tuhan Yesus. Hawak karungan aharo siyala na ubahim marsituto na sida manghuton Tuhan Yesus. Ima siyala ng takas panadaw na sida di Tuhan Yesus. Arong sada pakilalaan na subuhi tarhatahon naong dipakilalahon na sida. Tung matsehonado turohan na sida, pajon ni Tuhan Yesus nalabuki. Ido ubahin polado, ditadikon na sida, ripe nang saluhut na harong di bagasan nguluna. Ia paduhani dang namadok, naso diargahon manang dihaholongin na sida, ripe nang naturas na. Alay paduhani patuluhon sada
persitutuan ni rohana sida dui, naso olo meoleol rohana mangihutton Tuhata Jesus. Asa sadok na arong dinguluna di pasaha na sida dui, dalan laho mangihutton Tuhan Yesus. Tuhan Yesus do naromikot di nasida, siyan akan narekot narong dingulu nasida. Jala Tuhan Yesus do hapurusan nasida, dangadong na asing. Hamakarongan na hinahulungan ni Tuhan Yesus Kristus, ia barita tarega tu baju ni Tuhan Yesus tuak kahasian na, payangot to kita dui, pabua na tung mace argaru hita diarupan ni Tuhatay. Baju ni Tuhan Yesus di siyan nai, dada marujahan separdidaan ni Purtibion, alaysian hado Tuhan ni Tuhatay dui. Tuhata Yesus do na maju jala mamilit akasasiyan na, siya na marnida rohani akasasiyani, saha tu roha parbagasan, jala holan Yesus do na boto ise sipiliton na, gabi sisiyan na. Nakpidi ujui, ia ulaun parjala dekke, ima sada ulaun na sopola di paratokon Portibion. Alai, dang gabi si pangabati, lamili sisiyan na. Dangi gabi ujahan, nani ida ni Tuhan Yesus, laho jumadiun sa sahala gabi isiyan na. Dang akaharap na pistar, akanamura, parpangkat, akapanggongomi, na dipili Tuhan Yesus gabi isiyan na. Garyada tahi, akanalia, na siya Purtibiondo dipili Tuhata Yesus, asa gabi isiyan na. Hamakarungan mulu di ulaw na masa di partikianon di Purtibion, tung maragam du hatutuan, la mamilit akan nabui gabi perkarejo. Isarana na yung karejo di sada perusahaan. Julod ida do tamatan na siya dia. Dohot aka pengalaman na sungod dia. Ida somal na. Unang gay masigay di aka ulaon. Alay muro din namang utot Tuhan Yesus. Dangin ang gabi ujahan na. Na niigil ni Tuhan Yesus ima haradion dohot hasadiyaon lahom mangihut to ni bana. Aham matutugo na hal na pistar, parpangkat, nagudang artana, nagudang pengalaman na, alay, dang marsituto mangihut to Tuhan Yesus. Dia potohon tuhata do, ruhut ni lahom mangihut to ni bana ima, molo-olo maswadahon dirina, jala na olo manu silang na to ibanay. Ido na didok rohan ni Tuhan Yesus, na tama majalo ulaon hasisiyano ni. Na mangihutay di deson hamakorongan, iya pajuan ni Tuhan Yesus tuak kasisiyan nai, lau manay tu sada hamuaw ni roha dui, dinguro ni hesiyan na. Takas disot tahida, arong do hamubaw ni siyani. Ima siyan hijala dekke, gabi hijala jolma. Lapatan na, adong do ruhut ni ngoro na baru dihalak na olo, mangihut ton Tuhan Yesus. Asa gabi sala puro suri aka na rubi i. Alay Roma aka na baru. Ope lausada siri mangot ta doon di kunut ta sinuaingon. Uju dinatay huton Tuhan Yesus arong do hamubaon di kunut taon. Uju nang gabi Kriste kita di bagasan o bason arong do hamubaon ni rohatta. Hamakarungan taingot ma. Dang sarupa hita songon na selaon. Alay marihiti-hiti na ulo hita porsiya di Tuhata Jesus Kristus gabi ibaruma rohatta. Asa halak na mangihuton Tuhan Jesus Kristus Jepang na hay baruon di roha, hay baruon di pangalaho, hay baruon nang di pabahinan na. Na mangihut na tayo sa turpo jametaw nima dang arong pajuaon na pinatuduhon ni sisiyani, di pajuon ni Tuhan Yesus. Nakpia sa setong na, guran utik kini nasida lahaw majua manang manulak pajuon ni. Alay, dangoro nasida majua. Gariada tahe, tung diraju menasida do, hinaarga dohot, hinarikot ni pajuon ni Tuhan Yesus. Hasetong na, dang apala na adong pangumuan, na niigil na sida siya na mangihuton Tuhan Yesus. Balik sa hinarohon ni na mangihuton Tuhan Yesus tunggurang do ha maulon na buhay masa. Ay ekoluja man na sida madungan ni Tuhatay
madala ni ragam niya kaluat. Jala ikon adopan na sida maaka pangalahon ni na makasuguhon Tuhan Yesus. Alay, danggabi si pangabati di rohana sida. Ay itong posituturo rohana sida di padonganion di tuhatay. Pos rohana sida sa pala ng dipilit Tuhanin na sida dang payron na sida. Asope, naindo tanapunahon di bagasan ng ulut taon. Unang hita mabiyar manang holsuan di namang ihuton Tuhan Yesus. Alay ikototong do hita sa tiya sa hatro di ujung na. Si pasiringot tado pangatusyon na maralo siyan hasitongani na mangigil pangumuan siyan ruhon ni pardagingon mulu gabi si huton Tuhan Yesus ita. So tung didok rohata malua mahita san ragam ni paramaraan murunong gabi ala Krista kita. Gariada tahe tung macedok do silang situ hokot tay murunong gabi si huton Tuhan Yesus ita. Alay unang lupa hita mulu sa tiya hita sahat rudi hasudan ni pohal taon daputan upa hanguluan do hita. Sudi do hang makarongan jolma mangadubi ragam niya kahamauron. Ane tayengot ma, hala Kristen tungpe mangadubi hamauron mulu sa tiya do ibana dito hatay margugur ibana marhasunangat di ibana. Laho mamulus uhut makamanakon ragam ni para luani. Dung do hiya di dok Bunda Teresa sokono sa dapat Tuhan. Hinauli ni pakobasyon, dada di iday, siyan godang ni pakobasyon na penatupam. Alay, hinauli ni pakobasyon, di iday duwe siyan, hasatiyommu mangihuton Tuhani. Hama karongan, tutulupan Tuhani. Torok do halak na patupa gudang ni akapakobasyon di nguluna. Alay, nakpe gudang dibahin iba na ragam niya pakobasyon dang setia iba na ninguluna. Nakpe mamukasyan haposoon di hutot tuhatay alay dong matua iba na lasugay manibilasin hasitongan tutu dang adong labari. Alay arong do halak na marsitutu mangihuto Tuhan Yesus tukpe nunut dibahin iba na nangit dibahin iba na ragam niya kaulaw na ringkan di pakobasyon alay siya na setia do ibana gebusahat tu ibana rodi ujung na. Alani rikot tu ingototta paduhan ni Tuhan Yesus di Matius 10 ayat 24 nasa nagyot mangihut to naw di suadahom maderina di porsan masilang na tu ibana di hutto maaw. Dongan sa porsyaon tung macalap bokdo pajon ni Tuhan Yesus tuak kasisian ne. Jala tung honado turuhana sida. Horan sa kabahatan di doktu hatay ihuto kamu maaw. Lasu giraro na sida mangihuton Tuhan Yesus. Ni tadi kondisi do sa luhut akan arong di bagasang uluna. Dang mabigar na sida. Dang holson na sida. Di sidi bagi na sida paduhan itu hatay ihuto kamu maaw. Hawa karukan sa porsyaon ditikyon laos marsaringar do pajuon ni tuhatay tuhita kanup. Di jodo hita. Di jodo ho. Di dok tuhata Jesus do tuhon waing ihutto maaw. Damang dainang dukan sa porsyaon naing ma tatangihon pajuon ni tuhatay. Naing ma tauluy pajuon ni tuhata Jesus na madok tuhita ihutto kamu aw. Atong ihutto ma Tuhan Jesus radi mo mangihuton ibana. Jala setia mo mangihuton tuhatay sa rodi ujung na. Pos maruham didongani tuhatay do hita. Lau mangihuton ibana di bagasan pangaramot yun na. Atong di bagasan lasiroham mahita sa luhut na. Mardongan hasatiyaon mangihuton Tuhan Yesus Kristus Raja sipaluani ngulut taon. Amin martang yang mahita. Pinuji magwar mo le Tuhan Yesus Kristus nang amilit jala maju hami gabi sisiamu. Patugu ma hapursyon nami asa totong radi jala setia hami mangihuto ko sa rodi hasusudan ni buhal nami. Marsangap magwar mo rodi sa liling nililing na. Amin.